Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар! Бөгөн ваҡыт ҡуласаһында Башҡортостандың халыҡ артисы, хиссиәтле рухлы шағир, филология фәндәре кандидаты, башҡорт юморының һәм сатираһының батшаһы Вәлит Хәлит улы Илембәтовтың бәхет тамғаһы, ижад сере, хәтирәләр баҡсаһы, быуындар сылбыры, рух балҡышы, тормош ҡиссаһы, яҙмыш шиғыры. Хәйерле кис, Вәлит әфәнде! Хәйерле кис, Янис, хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Ошо күркәм рух табырында һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ, һәм һеҙ бөгөн үҙегеҙҙең бенефисығыҙҙы белдерәйегеҙ, һәм беҙҙең ошо түңәрәк өҫтәл артында шул тиклем мәртәбәле, дәрәжәле, күркәм шәхестәр, таланттар гөлләмәһе. Ни өсөн, әйтегеҙ, бына ошо хозур, изге заттар һеҙҙең күңел йыһанында, күңел ғаләмендә? Сөнки минең турала аҙмы күпме йылы һүҙ әйтерлек кешеләрҙе саҡырырға тырыштым. Бына минең эргәмдә Лилиә Ишемйарова ултыра. Ул инде бына беҙҙең Башҡорт дәүләт филармонияһының ҡатын-ҡыҙҙар араһында иң популяр, иң матур йырсы тип һанайым мин уны. Һәм уның менән беҙ 2004-2005 йылдарҙа бергә эшләнек. Ул Сибайҙан килгәс, Ҡыҙыҡ менән Мәҙәк эстрада театрында үҙенең эшмәкәрлеген Өфөлә башлап ебәрҙе. Бик һәйбәт, бик матур, бик татыу эшләнек. Унан инде уның эргәһендә мәшһүр Фән Вәлиәхмәтов ултыра. Тальян батшаһы. Моң батшаһы. Моң батшаһы, эйе. Мин Башҡорт дәүләт филармонияһына килгәс, 82 йылда уның зданияһына, бинаһына килеп ингәс, иң тәүге осратҡан кешем Фән Вәлиәхмәтов ине. Әле һаман да уның менән аралашып торабыҙ, бергәбеҙ, бергә лә эшләнек заманында. Ул минең өсөн бик яҡын, рухташ, ижадташ кеше. Унан инде уның эргәһендә Фәнир Ғәлимов. Ул танылған композитор, эшҡыуар. Фәнир Ғәлимов менән беҙҙең уртаҡ йырҙарыбыҙ бар. Бына ул йырҙарҙы Башҡортостан, Татарстан артистары бик яратып башҡаралар. Ул да минең ижадташ дуҫым. Был яҡта ултыра инде Искәндәр Ғәзизов. Ул инде бына Башҡорт дәүләт филармонияһында ирҙәр араһында иң һәйбәт йырсы ул. Иң моңло тауышлы йырсы. Иң моңло тауышлы. Бына мин ике йырсы үҙ урынында. Ике иң һәйбәт йырсыны саҡырҙым. Йәнсура һандуғасы, Белорет бөркөтө. Уның эргәһендә ултыра танылған, күренекле композитор Ризван Хәкимов. Уның менән дә беҙҙең байтаҡ ҡына йырҙарыбыҙ бар, уртаҡ яҙылған йырҙар. Иң мөһиме ул минең шулай уҡ йәшлек дуҫым. Беҙ уның менән Башҡорт дәүләт университетында бергә уҡыныҡ, бер парта артында ултырҙыҡ. Ләкин күңел ышанып етмәй. Вә ҡараһаң, Вәлит ағайға һаман да егеттәрсә. Арҡаһы төҙ, күҙҙәре йәшлек дәрте бөркөп тора. Бер кем дә ышанмаҫ, ул хаҡлы ялда икән. Бының сере нимәлә? Йүән сыраһы ундамы, әллә ғүмер буйы ошо ҡыҙыҡ мәҙәктә йөрөүҙәме? Ябай һорау, әммә фәлсәфәле һорау. Әллә инде ул теге кем берәү әйтмешләй, бына Фәнде әйтмешләй, теге ул ҡабыҡ ҡына йәш күренәлер. Күҙҙәр алдашмай, Вәлит ағай, күҙҙәр алдашмай. Күҙҙәрҙә йәшлек дәрте, егеттәр исеме бар, саялыҡ бар, саянлыҡ бар. Аллаға шөкөр, былай киләсәккә өмөт менән ҡарайым, бәлки бына шул да ярҙам итәлер. Әле дөрөҫөн әйткәндә, ижадтан әллә ни туҡталып та торған юҡ. Әле бына Ризван Хәкимов менән дә гастролдә йөрөнөм. Анан һуң әле Ризван туҡтап торған арала Ҡыҙыҡ менән Мәҙәк концерттары менән гастролдәрҙә йөрөп алдыҡ. Былай тик ятмайбыҙ, Аллаға шөкөр. 15 йыл элек Салауат театры тураһында тапшырыу шәлкем эшләгәндә, бына һәр икенсе актер әйтте, бына беҙҙә эшләне Вәлит Илембәтов. Әгәр ҙә ул театрҙан китмәһә, драма сәхнәһендә ул трагик актер булыр ине. Театрҙан китеү ғүмер үкенес булманымы? Бына бөгөнгө көн күҙлегенән ҡарағанда. Юҡтыр. Ни өсөн? Юҡтыр, сөнки бит унда төп ролдәр булған, ниндәй маһир режиссерҙар булып эшләгәнегеҙ? Шулай, мине режиссерҙар бик яраттылар. Мин инде сәнғәт институттары бөтөргән артист түгелмен. Стәрлетамаҡта Республика культура ағартыу училищеһының икенсе курсында уҡып йөрөгән ваҡытта мине ваҡытлыса ғына бер ролгә саҡырып торғайнылар. Шунан һуң театрҙың баш режиссеры Әнүәр ағай Нурмөхәмәтов, давай, Вәлит ҡустым, бында ҡал да ҡуй, ти. Нисек итеп? Ну, артист булып эшлә, ти. Мин әйтәм, юҡ, мин бит әле икенсе курста уҡып ҡына йөрөйөм. Ул әйтмә, ти, әле сәнғәт институты бөтөргән һәр кешене беҙ эшкә алмайбыҙ, ти. Бындай мөмкинселекте ҡулландырма, әйҙә ҡал, ти. Ул мине оҡшатҡандыр инде, күрәһең. Һәм шулай Ким Наҙыршин тигән режиссер ҙа мине бик яратып ролдәр биреп шулай уйната торғайны. Ул дәүерҙә бит Салауат театрында бит инде ул бына режиссерҙарҙың иң кәттә таланттар тимерлеге шулай бит инде. Үҙ таланты. Һәм унда һәр ваҡыт эшләнеләр. Санкт-Петербургта уҡып бөткән, театр институтында уҡып бөткән, шул Ким Нәҙершин, шул уҡ Вазих Сайфуллин да. Шулай, шулай. Күптәр бит инде. Шулай. Анан инде мин Рим Баяновты бик хөрмәтләп иҫкә алам. Ул инде уның менән беҙ партнерҙар булып уйнаныҡ. Ул инде мине бик күп сәхнә әсәрҙәренә төшөндөрҙө. Шул институтта ала торған белемде моғайын мин 2 мәртәбә күберәк алғанмындыр Рим Баянов менән бергә. Ул инде мине һәр ваҡыт ҡурсалап йөрөттө. Унан инде Фәйзи Бәхтияров, Ғәзизә Насыровалар менән, Зәкиә Әхмәровалар менән бергә эшләнем. Ниндәй исемдәр? Тарихта ҡалған алтын исемдәр. Зәкиә Әхмәрова апай ул ваҡытта 60 йәштәрҙә ине, мин инде 21 йәш тирәһендә. Ул әбей булып, мин бабай булып уйнаныҡ, трагик ролдә. Бына күрәһегеҙме, юҡҡа ғына әйтмәгәндәр бит инде. Юҡҡа ғына һеҙ юҡһынмайҙар, һағынмайҙар. Анан инде комедияларҙа ла уйнарға тура килде, башҡа ролдәрҙә лә уйнарға тура килде. Анан Фәтих Ихсанов Салауат театрына килеп, Нәжип Асанбаев менән Фәнил Әсәновтың «Үкенескә ҡалмаһын» исемле спектаклен сәхнәләштергәйне. Мин унда гармунсы Миннәхмәт ролен уйнаным. Бына шунан һуң, бына ошо гармун уйнай белә инегеҙме? Әлбиттә, мин Салауат театрында актер баянист булдым. Быны белмәй инем, менә беренсе тапҡыр ишетеп ултырам. Шунан һәләт мул бирелгән Вәлит Илембәтовҡа. Шул әҙбәҙләп инде. Муллап бирелгән, муллап. Яла-яла. Шунан бына был спектакльде 2 йыл самаһы уйнағас, бына бында телевидениеға төшөргә килгәс, Фәтих Ихсанов мине эйәртеп филармонияға алып китте. Һәм нимәгә икәнен дә әйтмәне. Коллективҡа әйтте лә, бына һеҙ тиҙ генә бында кереп, ана Батыр кафеһына кереп ашай тороғоҙ, ти. Вәлит менән беҙ бер урынға барып киләбеҙ, көтөп ултырығыҙ, тине Фәтих Ихсанов. Анан инде филармонияға килеп кергәс, туп-тура директорға килеп керҙек. Бына ошо егетте ти эшкә алыр кәрәк, Рауль Ибач, ти. Бына шулай тип башланы. Ул минән һорап та торманы, мин дә хатта филармонияға килгәнемде лә белмәй ҡалдым. Эшкә алырға кәрәк, ти. Бына был егет ти кәтүктең эшен дауам итәсәк, ти. Мин үҙем дә аптырап ҡалдым. Анан Рауль Ибач әйтә, Фәтих Хәйруллович, ти, әҙерәк ти, самалап һөйләгеҙ, ти. Уйлап һөйләгеҙ. Уйлап һөйләгеҙ, ти. Был йәп-йәш кенә егет тураһында бигерәк ҙурҙан ҡубып әйтәһегеҙ, ти. Беҙҙә бит әле бик танылған юмор оҫталары бар, ти. Улар бар, әлбиттә, ти, әммә бына был егет алып китәсәк, ти. Мин дә аптырап ҡалдым. Унан инде Фәтих ағайға аҙаҡтан сыҡҡас әйтәм, әйтәм, нишләп улай минең менән һөйләшмәйенсә улай итәһең, ти. Юҡ, һин бында килергә тейешһең, ти. Ысынлап та иртән тороуға мин инде шундай фекергә килдем һәм барҙым да заявление бирҙем. Ана режиссерлар да аптырай, директор бар Шәрипович итә инде ҡоторона, ниңә улай итәһең, ти, нәмә кәрәк, нимә етмәй, нимә етмәй, ти. Беҙ бит һине, ти, ҡурсалап ҡына торабыҙ, ти. Ысынлап та бына ошо мәшһүр, даһи, бөйөк режиссер Фәтих Ихсанов ысын мәғәнәһендә һеҙҙең бит инде ижад һарайының ишектәрен асҡан. Һәм бына уның ошо шул тиклем көслө ихтыяры, тәүәккәллеге, саялығы рухи бәһлеүәнлеккә тиң. Бына ни өсөн һеҙгә бәйләнде? Нимә тапты һеҙҙә? Бына әйткәне булдымы? Юҡ. Меңдәр араһынан бер Вәлит. Кем ул? Нимә өсөн уға кәрәк булған? Ул нимәлер һиҙенгәндер инде. Мин уныһына әле үҙем дә ныҡлап ҡына аңлап бөтә алмайым. Бына шулай таланттарҙы тоя белгән ул. Тоя белгәндер ул. Теге ваҡытта Раули Башкин әйтте. Минең теге кадрларҙы таный белеү һәләтемә ышанығыҙ, Раули Башкин. Ниндәйҙер бер ҙур программа әҙерләйҙер ие, Фатих Хайруллович. Шунда инде мин дә артист булып киттем анда, Вәлит кереп китте үзенең ролендә, мин бюрократ булып инде бик ҡаты ҙур ҡашлар ябыштерҙеләр миңә. Шулай уйнап йөрҙөк инде. Шампай булған ул заманда. Вәлит инде ул шундук кереп китте образға, теге театрҙа эшләгән кеше булараҡ көлдөрә башланы. Кәтүгә ҡарап барып та ҡуяға чағында бит инде аннан уҙҙырып көлдөрөргә ярамайҙыр инде, андай ваҡытлары да булды. Вәлит инде ул үҙенең ижаты, үҙенең шушы тоғролоғо белән сәнғәткә ул бик күп образлар ижат итте бит инде. Аның теге немысҡыллы милициясы генә нәрсә тора, аны һаман ҡарайбыҙ. Уважаем ко мне. Кит бынан. Мында ваҡ-төйәк машиналарға туҡтарға ярамай. Был элитный стоянка. Бында туҡтауҙың хаҡы 50 евро тора. Йәки 70 доллар. Салды? Һеҙ кемгә? Миңә өндәшәһегеҙме? Хәҙер разбежался мент. 39, 39, был 99. Срочно бында хәрби комендатураны ебәрегеҙ. Әйе, бында бер кусок кәзәләнә. Әйе, мин хәҙер, әйе, неподчинение властям, мин хәҙер задержаниеға барам. Иди сюда. Документтарыңды күрһәт. Ко мне. Һөйләшергә өйрәнегеҙ. Күрһәт түгел, кесе сержант, ә күрһәтегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, дип башлағым килә. Бөгөн инде легендабыҙ, яратҡан артистларыбыҙҙың береһе, яратҡан шағирҙарыбыҙҙың береһе, яратҡан артистым ул Вәлит ағай, бөйөк Вәлит ағайҙың менә ижадына бағышланған был тапшырыуға саҡырылғаныма мин бик ҙур рәхмәтлемен беренсенән. Ысынлап та, Өфө Дәүләт Сәнғәт Академияһын 2010 йылда тамамлағандан һуң Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһына мин эшкә килдем. Аллаға шөкөр, бик бәхетле артист булып килдем тиһәм дә була. Ни өсөн тигәндә, бик матур төркөмгә Вәлит ағай етәкселегендәге Ҡыҙыҡ менән мәҙәктәр театрына эшкә кереп, матур итеп бергә ҡулға ҡул тотоношоп эшләй башланыҡ. Матур итеп йырҙар өйрәндек. Вәлит ағай бит инде ул, барыбыҙ ҙа беләбеҙ, иҫ китмәле легенда. Филология фәндәре кандидаты булараҡ та билдәле бит инде. Үҙе лирик, үҙе романтик, үҙе профессор тигән был. Үҙе профессор. Бар нәмәне лә Хоҙай Тәғәлә йәлләмәгән Вәлит ағайға. Фән кеше бит инде бар. Эйе, гармунда ла уйнай әйтеп. Эйе, көлкө профессор. Эйе, көлкө профессор тип әйтәйек. Вәлит ағайҙың һәр бер әйткән һүҙҙәрен мин әлегесә, менә әлегесә мин үҙ базыма алғанмын Вәлит ағайҙан. Мин булып та ҡыланып һөйләп алам. Эйе, хатта теге төрлө гастролдәрҙә йөрөгән ваҡытта ла әле теге ҡыҙыҡ итеп күрәләр артистар. Вәлит ағай булып ҡына бер һөйләп күрһәт инде, мин әйтәм. Булдыраһыңмы? Мин әйтәм, хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, мин әйтәм, ҡыҙыҡ менән мәҙәктәр эстрада театр артисттары исеме белән һеҙгә ялҡынлы ҡайнар сәләм. Хабет тиһәм, тегеләр киләләр. Хабет, хәҙер сәхнәгә сығаһым бар. Бына ысынлап та Вәлит ағайға бик ҙур рәхмәтлемен. Ысынлап та уның яҙған шиғырҙарына матур йырҙар йырланыҡ, хыял ҡышым, шулай уҡ юҡҡа үпкәләгән булып тигән йырҙы ла йырланым бит инде. Һәм дә пар балдаҡтар. Әй, Ризван Хакимов. Әйе, Ризван ағай, легендар Ризван ағайҙың Бөйөк яҙған маэстро. көйөнә. Бөйөк маэстро бында йәшәп күрә инде. Вәлит ағайға мин бик ҙур рәхмәтлемен. Киләсәктә лә яңынан яңы матур, Йәнис ағай, һеҙ беләһегеҙ бит инде, төрлө шағирҙар бар. Әммә Вәлит ағайҙың шиғырҙары уйландыра, уйға һала торған. Молодец. Уйландыра. Шиғыр, йыр тамашасыны или көлдөрөргә тейеш, или Йәшкә батырып илатырға тейеш минеңсә, шулай бит инде. Һүҙҙәренән тора йырҙың мәғәнәһе. Битараф ҡалдырмай. Битараф ҡалдырмай. Әле лә халыҡ күңелендә, тамашасылар күңелендә һәм ул тамашасылар күңелендә ҡаласаҡ та. Рәхмәт һиңә, Вәлит ағай. Булғаның өсөн, Аллаһ бойорһа, киләсәктә лә яңынан яңы йырҙар ижад итеп, ошо матур сәнғәт юлында бергә-бергә, ҡулға-ҡул тотоношоп, көлөшөп, йылмайышып, гөрләтеп ижад итергә Хоҙайыбыҙ насип итһен. Ниндәй утта янғанымды үҙем генә беләйемме, нишләргә тип кәңәш һорап ҡайындарға киләйемме? Эй, ҡайындар, һеҙҙә әллә өҙөлөп-өҙөлөп һөйҙөгөҙмө? Минең кеүек мөхәббәттең ялҡынында һөйҙөгөҙмө? Эй, ҡайындар, һеҙҙә әллә өҙөлөп-өҙөлөп һөйҙөгөҙмө? Минең кеүек мөхәббәттең ялҡынында һөйҙөгөҙмө? Искәндәр, теге Зәңгәршәлдә һин ролдәрҙә уйнап йөрөнөң бит әле. Зәңгәршәл интермедияһы ысынлап та гастролдәрҙә менә Янисаға спектаклдән өҙөк булды ул. Спектаклдән өҙөк булды. Мин ҡарап туя алмай инем Вәлит ағайҙың уйнаған интермедияларын. Бына гастролдәрҙә бик күп йөрөй бит инде, булһынмы Баймаҡ районы, булһынмы Ишембай, Мәләүез, бик күп ерҙәрҙә йөрөнөк. Вәлит ағай, рәхмәт, республикабыҙ буйлап китәбеҙ. Көндә мин ошолай ултырғыс алам да шул интермедияларҙы шулай итеп ҡарап ултырам. Ҡайһы бер ерҙәрендә инде мин түҙә алмайынса көлөп ебәрәм, аҡырып көлөп ебәрәм дә Вәлит ағай миңә былай итеп ҡарап ҡуя ла, үҙе лә көлөп ебәргән ваҡыттар булды. Сәхнәлә менә тамашасылар алдында. Йыһанша, әле һиңә һөйләргә онотҡанмын бит. Бына йома намаҙынан ҡайтып барғанда бер өйгә кереп ятып торғайным. Йоҡлап киткәнмен. Әҙерәк ятҡас, ғәжәйеп бер төш күрҙем. Ибеш, бына унда минең күҙ алдымда ике ап-аҡ күгәрсен гөлдер-гөлдер-гөлдер, гөлдер-гөлдер-гөлдер ем сүпләп йөрөйҙәр ибеш. Йыһанша, ишетәңме? Бына шулайыраҡ интермедиялар. Йырсынан актер яһаған. Вәлит ағайҙың уның һәр бер булмышы, һәр бер уйнаған ролдәре һәр ваҡытта минең күҙ алдымда. Уның һүҙҙәре базла һәм мин инде һәр бер ерҙә лә ҡулланам. Барыһын да бында инде әйтеп бөтөрөп булмай. Шөкрә инде иҫәнлек, һаулыҡ, таҙалыҡ, аҡ бәхеттәр генә теләйем Вәлит ағай. Искәндәр, тағы ла бер һорау бирәһем килә. Бына филармония әйттем бит, ҡатмарлы донъя бит инде. Һәр береһе йондоҙ, һәр береһе премьер, ниндәйҙер үҙҙәренең бер төркөмдәре бар бит инде. Кем кем менән иҫәнләшмәй, уны икенсе донъя. Бына Вәлит Илембәтовтың бына коллегалары менән мөнәсәбәтте ҡора белеүе. Кемдер яҡын ебәрә, кемдер яҡын. Бына нисек алтын урталыҡты һаҡлай һәм иң мөһиме үҙенең баһаһын төшөрмәй, дәрәжәһен төшөрмәй, үҙен һаҡлап ҡалды. Бына ир булараҡ, артист шәхес булараҡ. Был бит бик һирәк күренеш. Был 100 кешенән берәүҙә генә була торған сифат. Әлбиттә. Иғтибар иттеңме? Әлбиттә, иғтибар иттем. Вәлит ағай бит инде ул, беҙ барыбыҙ ҙа бит инде ғөмүмән әйткәндә, ауыл егеттәре, ауыл ҡыҙҙарыбыҙ бит инде. Вәлит ағай ул кешелексән. Кешелексән һәм дә инде ул үҙе беләҙер инде, ул үҙе белгәндер ҙә, белә кемдәр менән теге аралашырын, кемдәргә йырҙар бирен, барыбер һайлай бит инде. Шуға күрә инде Вәлит ағайға уны барыһы ла ярата, барыһы ла хөрмәт итәләр. Уны филармонияға килеп ингәндә лә филармонияла ғына түгел, ҡайҙа ғына күрһәләр ҙә, ҡайҙа ғына күрһәк тә менә Вәлит ағайҙы күреү менән инде көлкөгә һабашабыҙ беҙ, көлөп ебәрәбеҙ. Хәйерле кис тип уже Вәлит ағай ҡарайбыҙ ҙа, сәләм Искәндәр ҡуста. Тиһә уже көлөп, менә гелән шулай көлкөгә һабыштырабыҙ инде. Шуға күрә ул изгелексән, шул тиклем яҡшы күңелле кеше булғанға ла уны ихтирам итәбеҙ, ихтирам итәләр, тамашасылар ҙа яраталар. Һәм яратасаҡтар. Искәндәр беҙҙең ашыға, сәфәргә, концертҡа хәйер юлдар һиңә, аҡ юлдар, бәхеттәрең тулы булһын һәм сәнғәт кәсең һәр ваҡыт кешеләргә шул тиклем нурҙарын һейеп торһон, Искәндәр. Моңоң менән. Һәм беҙҙең студияға килә Хәмит Теләмов, шулай уҡ шәп актер, шулай уҡ көлкөнөң илсеһе. Рәхим итегеҙ, Искәндәр китә. Хәмит. Бик моңло йырсы. Моңло йырсы, минең төп партнерым Мәҙәк. икән дип торам. Ҡайҙа булһын, эсеп бөттөгөҙ бит инде. Еңгәй, еңгәй, әйҙә, аҙыраҡ быуындарҙы яҙып алайыҡ әле. Ҡуй, килешмәҫ ул, ҡарт кешегә ни? Килешә, килешә. Ни ҡыланһа шул килешә, һинең кеүек кейәүгә сыҡмаған йәш ҡыҙға. Шулаймы? Әйҙә, алай булғас, әйҙә. 94 йылда эшкә башланым Башҡорт дәүләт филармонияһында йырсы булараҡ. Анда Роберт Тимербаев бригаданда эшләнем. 98 йылдары Роберт ағай китте филармониянан. Мәжбүри. Мәжбүр иттеләр улар. Шулайыраҡ булды. 97 йылда. Эйе. Шунда мин дә эшһеҙ ҡалдым. Мин филармониянан китмәнем бит инде, эшһеҙ инем, бригадаһыҙ инем. Вәлит ағай бригадаһын тергеҙе ебәрҙе. Эйе, беҙҙең бригаданы туҡтатҡайнылар ваҡытта. Туҡтатҡайнылар. Шунан мин фән кандидаты булып киттем бит. Шул 98 йылдарҙан башлап, бына әлеге көнгә тиклем беҙ Вәлит ағай менән бергә эшләйбеҙ. Вәлит ағайҙа тамырҙар тойғо шул тиклем көслө, һәм ул һәр ваҡыт бына үҙенең йәнсураларына ярҙам итә. Яныбай егете бит ул. Һәр ваҡыт уның күңеле яңылыҡтарға, асыштарға әҙер. Шулай уҡ йәнсураның һандуғасы Лилия Ишемйарова бит инде, моңло һандуғас. Мәғфирә Ғәлиеваның рухының һыны бит инде ул, уның талантын дауам иттереүсе, шул тиклем изге күңелле, шулай уҡ тәрбиәле, әҙәпле артистка, йырсы. Лилия, рәхәтме шундай ағай булғанда? Әлбиттә, мин филармонияға килеп ингәс, үҙемде шул тиклем бәхетле итеп тойҙом, сөнки бер яҡтан художество, эстрадный художество етәксеһе шулай уҡ минең яҡташым Салауат Итбаев, ә инде Вәлит ағай Илембәтов үҙенең төркөмө бар, үҙенең Икеләтә ышаныс һәм бәхет. Эйе, шуға мин теге бик ҡаушап ҡалманым. Яҡташтарым булғас, ҙур теге шатлыҡ, ҡыуаныс менән эш башланым Өфө ҡалаһында. Һәм инде Вәлит ағай менән мин 2004 йылда бергә бер төркөмдә ижад иттек. Мин шул ваҡыттарҙа шул тиклем ҙур рәхмәт һүҙҙәре менән иҫемә төшөрәм. Бик матур ваҡытта бергә ижад иттек Вәлит ағай менән. Шул тиклем туп-тулы залдарҙа, көнөнә икешәр концерттар, бик оҙайлы гастролдарға сыға торғайныҡ, әйт, Вәлит ағай. Аның иң ҡыуаныс булғаны шул, тамашасылар гөж килеп, гөр килеп тә концерттарға йөрөй ине. Һәм ул, беҙ бит инде ҡайһы ваҡыт бер айға ла сығып килгәнебеҙ булды, әйт, Вәлит ағай? Йәйгә осорҙа. Йәйге осорҙа. Йәй көнө эшләп ҡуябыҙ ҙа, анан инде теге декабргә тиклем. Яйлап ҡына эшләйбеҙ, әйт. Төркөмдә шундай матур теге артисттар, шулай уҡ бына Хәмит Лямов минең яҡташым унда эшләй ине. Һәм мин йырсы ғына булараҡ унда сығыш яһаманым, минең дә унда ролем була торғайны, мин интермедияла уйнай торғайным. Медсестраны уйнаны? Эйе, медсестра ролен башҡарҙым. Режиссер. Актриса. Үҙем дә актриса булараҡ та унда һынап ҡараным һәм инде. Бик матур уйнаны Лилия. Әле фотолар да бар. Әйе, бына яңыраҡ ҡына Вәлит ағайҙың юбилейына сәхифәмдә, интернет селтәрендә һалдым беҙҙең фотоларҙы. Вәлит ағай Чапаев, мин Анька булып уйнаған интермедияла булды, әйе. Һәм инде теге шундай ҡыҙыҡ-ҡыҙыҡ хәтирәләр иҫемдә ҡалған. Бик ҙур теге рәхмәт һүҙҙәре менән иҫләйем шул ваҡытымда. Рәхмәт, Вәлит ағай, һинең бына шул теге Уфаға, Өфө ҡалаһына килеп, әле теге тегендә мында ҡаранып, үҙ урыныңды, үҙ юлыңды табып киткәнсе, үҙ баҫҡысыңа барып баҫҡансы, Вәлит ағай шул тиклем миңә ныҡ ярҙам булды эргәмдә, һәр ваҡыт кәңәшләшеп. Һәм инде беҙҙең филармонияла бит инде беҙ план эшләйбеҙ бит инде. План булды, Ул шул планды мин килгәс тә ҡайҙа барып, кем менән эшләргә белмәй аптырап йөрөгән ваҡыттарҙа ул һәр ваҡыт ярҙам ҡулын һуҙып, ярҙам итеп торҙо инде. Йә, ул Лилия кеүек йырсының беҙҙең коллективта эшләүе ул беҙҙең өсөн дә бәхет. Аллаға шөкөр, әле ул бит үҙе әйтмешләй актриса ла. Эйе, бына Хәмит Теләмов бит кенә уйнаны, мин Чапаев, ул Анька булып, әле беҙ сәхнәлә пыр туҙа торғайны. Эйе, ой. Бер башҡорт сериал төшөргә мөмкин, башҡортса Эйе, Чапаев аны турында теге фильмда. Һәр бер концерт һайын төрлөсә теге импровизация яһайбыҙ, эшләйбеҙ. Ул минең өсөн дә ҙур. Инде рәхәтләнеп йөҙәһегеҙ, оҡшай, шулай Эйе, бит инде. актерлыҡ мәктәбе булды минең өсөн дә ҙур. Ҡайнар шиғри сәләм шәлкемдәрен еткерәм. Әлгарлап, ун һум бурысҡа биреп тора әле, хәҙрәт, ауырыйым. Союзда мине хөрмәтләп, Яҙыусылар союзынанмы? Союз тигәндән союз ваҡытындағыса, теге торғонлоҡ осорондағыса түгел хәҙер. Спонсор булған любой әйберҙе баҫтырып, шедевр итеп була. Бына тыңлағыҙ. Ҡайнап сыҡҡан ярһыу йөрәгемдән вулкан урғай һеҙҙе сәләмләп. Аттар кешнәп саба һеҙҙең өсөн. Вәлит ағайҙың шиғырҙарын уҡыйһың да таң ҡалаһың, нисек мөмкин фекер тәрәнлеге, образдар, метафоралар, аҡыл һәм иҫ киткес лирик хиссиәтлек. Ризван ағай, маэстро, һеҙ бит теләһә кемгә, теләһә кем ижадына иғтибар итмәйһегеҙ. Бына ни өсөн ошо Вәлит Илембәтов башҡорт егетенең көлкө батшаһының ижады, шиғриәте һеҙҙе тетрәндерҙе һәм моң донъяһына әйләне. Беҙ инде Вәлит Илембәтов менән бергә уҡырға керҙек. Вәлит әйтеп китте бит инде. Бергә Башҡорт дәүләт университетын бергә тамамланыҡ. Ул башҡорт бүлеген, мин татар бүлеген бит инде. Шунда уҡ уҡыған сағында бик күңелле булды, әйме Вәлит? Эйе. Ныҡ күңелле булды. Ул көндә почти шиғырҙар яҙып йөрөй бит инде. Шиғырҙары бик үҙенсәлекле аның, заманса. Менә бүгенге көн алсаң, аның шиғырҙары шундай үҙенсәлекле шиғырҙар. Уның шиғырҙары йырлай белә, йырлап тора. Үҙе йырлап тора. Күп йырлар ижад иттек. Мин инде әйтәсем килә, менә Уф сағындым иркәм турында, йыры турында әйтәсем килә. Нисәнсе йыллар булғандыр, анда мәрхүмә Нәфисә иҫән иде. Оренбургка гастрольгә барҙыҡ. Зал шағырым тулы, бик матур итеп ҡаршы алдылар. 7 март, 8 март алдынан. Анда теге спонсорлар бүләкләр дә әҙерләгәннәр, бүләкләр тапшыра-тапшыра шундай концерт булды. Шуннан соң командир дивизия, анда татар егете, полковник, шул үзенең баян нишасына ҡунаҡҡа алып барҙы беҙҙе концерттан соң. Анда сауналар кереп, ҡунаҡ булып, шунда әйтә, Ризван ди, компенсация түләп китмәсен микән теге җырың өчен? Ә нишләп мин әйтәм, мин компенсация түләргә тиешмен. Ниһайәт шул җырыңны җырлаган, җырлап, тыңлап барган чагында ди, бер машинаның артына килеп кердем ди, үземнең машина белән ди. Шул чаклы теге яраткан шул җырны, Уф сагындым иркәмне. Шундай матур иттереп ике тапкыр җырлатты шул концертта, шул җырны. Шундай ваҡытлар булды. Вәлиттең шиғырҙарын әле дә бик яратып уҡыйым. Ижад итәбеҙ. Әле күптән түгел генә аның ике шиғырына йыр ижад иттек. Шулай бит, Вәлит? Киләсәктә бына тамашасылар ишетерләр дип уйлыйм. Бик матур йырлар ижад итеп алдыҡ. Бергә эшләп йөрөйбөҙ. Мин бәхетлемен Вәлит белән бергә эшләү. Киләсәктә дә иҫәнлектә, саулыҡта бергә эшләргә, бергә ижад итәргә насип итсен Хоҙайым. Амин, шулай булһын. Вәлиткә ҙур рәхмәт. Бына ошо шағир менән моңло композиторҙың ижадын еткереүсе Фән ағай Вәлиәхмәтов бар бит әле. Бына Фән ағай, әйтерһең дә был йыр тап һеҙҙең өсөн яҙылған был йырҙар. Бар инде, йырларны күп йырлады. Вәлиттең менә Шаранда гостиницада чыкты безнең юкка үпкәләгән булып ятларга китәсең бит. Аны мине үзеңне дә бәхетле итәсең дип. Әйе. Иртәнге 4-тә уята. Шушы 4 юлны язганда бер нәмә килеп чыкты бугай, әйдә тыңлап кара әле ди. Юкаралаштым, мин әйтәм, припеве булды, тагын 3 куплет кәрәк, мин әйтәм, запись. Ах, Алла дип тагы язып утырып йокламады ул. Иртәнге 10-да әзер булды җыр. Күршедә генә Бәхти агай бит инде аңа кереп җырлап, тиз генә көйгә салдык та инде. Бәхти агай уже уйнады, кисенә уже фән шул көндә үк йырланды ла. Әй, шулай ук булды ул. Бул теге баласы әйбер шулай булырга тиеш. Шулай теге сузып йөрсәң булмый ул. Я бозыла башлый, киен тегеле әйтәм, былай әйтәм, сүзләрен тегеле әйтәм дип матышсаң. Көсәнеп язылмый шулай бит инде. Ул алай җыр була алмый алай. Ғүмер үтә тиҙәр, ғүмер үтмәй, беҙ үтәбеҙ ғүмер юлынан. Артҡа ҡарап, уфтанмайыҡ әле, Итәйек әле һуңынан. Үткән, үткән инде алға ҡарап, үтәр юлды матур үтәйек. Ғүмерҙәрҙе үлмәҫ йыр итәйек, үкенмәҫлек итеп китәйек. Мине теге шағир ҙа шағир тиләр, минең әле бер китабым да юҡ, дөрөҫөн генә әйткәндә. Шуға мин аптырайым бит инде. Кем ҡамасауланы бына һеҙгә ошо китап сығарырға? Кем көнләште һеҙҙән, әйтегеҙ миңә? Кем әйтте, маташып йөрөмә, булмай килеп сыҡмай тип, булдымы шундай? Булды, булды. Дөрөҫөн әйткәндә, ул Яҙыусылар союзында мин кәрәкмәнем. Инде аҙаҡтан әҙерәк ҡанат нығытып алғас, әҙерәк ҙурая барғас, аларҙың миңә бер кәрәге лә ҡалманы. Дөрөҫөн генә әйткәндә. Бына бер һүҙ бит инде ул шул тиклем ҡанлы йәрәхәт яһай ғүмерлеккә, күңелгә. Бына шул ваҡытта юҡ, яҙмайым тип үҙегеҙгә ант иттегеҙме, йыртып ырғыттығыҙмы? Бына нимә кисерҙегеҙ? Бер һүҙ хәнйәр кеүек һеҙҙең күңелде тармар иткән. Мин 84 йылда инде минең шиғырларым байтаҡ ҡына ине. Салауат театрында мин инде бер нисә спектакль өсөн йыр тексттары яҙған инем. Анан инде минең Хыял ҡошом йыры бар ине, анан Ҡайындар. Фәридә Ҡудашева йырлаған Эйе, эйе. Ҡара иҫемдә. Эйе. Анан башҡа йырлар бар ине, Эй ҡайындар. Мына шул йырлар бар ине, шул тексттар бар ине. 84 йылда башҡа шиғырлар ҙа күп кенә ине минең. Шуларҙы бер йыйынтыҡ һымаҡ итеп туплап, мин Яҙыусылар союзына барҙым. Миңә шулай тәҡдим иткәйнеләр. Шунда инде бик ҡаты тикшереп, береһе уҡый ҙа инде, мына шул абзыйларҙың. Икенсеһе аҡырып көлә лирик шиғырларҙан. Шунан икенсеһе уҡый ҙа, тағы аҡырып көлә. Ну, ҡустым, фәлән дә төгән. Мына шундай бер комедия эшләп алдылар. Йософ Гәрәй килеп керҙе. Килеп керҙе. О, Йософ ағай, әйҙә, ултыр әле, ултыр. Мына бер малай шиғырлар әп килгән, тыңлар ти. Йософ Гәрәй бик ни генә, бер ниндәй эмоцияһыҙ ғына тыңлап ултырҙы. Былар һаман шулай дауам итәләр, көлөбөрәк. Шунан аҙаҡтан, бар ҡустым, юҡ менән булашып йөрөмә, һин артистһың, тығылма был эшкә, тине. Шунан Йософ Гәрәй әйтте, бик ҡаты әйтәһегеҙ бит, ти. Егеттең бит ҡәләме бар, ти. Уны үҫтерергә кәрәк, ти. Шунан мин сығып киттем. Мин сыҡҡайным, теге, әле баҫҡысҡа етмәгәйнем, Йософ Гәрәй миңә ҡысҡыра. Энем, тороп тор әле, ти. Шунан туҡтаным да, энем, ти, күңелеңде төшөрмә, ти. Улар әйтерҙәр инде ул, ти. Уларҙың әйтеүенә лә ҡарама, ти, ҡәләмең бар, һин барыбер яҙыш, ти. Бына шулай тине ул миңә. Һәм ул миңә нисектер кире өмөт ҡанаты ҡуйып ебәрҙе. Ниңә һин булманың икән йәшлегем таңдарында, икәү бергә менер инек мөхәббәт тауҙарына. Күңелем әрней, күңелем ярһый, гармунымды бер һуҙам әле, йәшлегемде моңдарға һалып, бер йырлап үтәм әле, бер йырлап уйлам әле. Вәлит ағайҙың тормошонда осраҡлы кешеләр юҡ. Һәм мин бик бәхетлемен бөгөн беҙҙең студияла күреүемә Фәнир ағай Ғәлимовты. Иҫ киткес күп ҡырлы шәхес. Беҙ инде Вәлит дуҫтым белән туҡсан икенсе йылда мына 30 йыл була беҙҙең Туймазы районында булар, көнгә икешәр өсәр концерт ҡуйған ваҡытлары Фән Вәлиәхмәтов белән булар. Мин инде теге Вәлит әле бая әйткән сымаҡ йәшереп кенә теге үҙемдең күңелемдә сыҡҡан сүҙҙәремә үҙемдең йырлар яҙып бирәм шунда. Бер икесен мин инде Фәнгә, минем үҙем эшләгән ерҙә күрһәткәндәр ҙә, мин былар янына барҙым. Былар гостиницада нидә Изумрудта торалар. Мин мына шунда беренсе Вәлитне, мин инде Вәлитне беләм кем икәнен. Но мин ҡыйынсынып алар янына барырға ҡыйынсынып йөрөй торған инем. Вәлит белән инде быларны бит инде белмәгән кеше бар, без ишәр концертта без инде ҡыйынсынып ҡына барҙым. И ул шундай теге простой егет. Шундай, шунда без танышып киттек. Аның күңеле шундай ни, үземнең җырлар күрсәткәч инде ул шигырь тәкъдим итте. Иң беренче безнең чыккан Сандугач гомерләре дигән җырыбыз булды бит инде. Ул бик фән җырлап та җибәрде сразу аны. Бик гомерле, аны инде Татарстан, Башкортстан җырларчылары да, башкорт җырчылары да, татар җырчылары да, күп җырчылар җырлады инде. Шуннан инде безнең дуслык менә шулай итеп китеп, концертларда мине инде эшмәкәрлектән чыгарып, алып чыгып китеп, болар инде концерт белән без йөри башладык. Мин менә болар белән сәхнәгә чыгып җырларга өйрәндем. Алар белән бергә йөреп үземне әзрәк теге хис иттем. Алар тормышын күрү минем өчен ул бер тагын яңалык булды бит инде. Шулай иттереп без бик күп еллар бергә Вәлит белән фән бергә күп концертлар белән күп җирләрдә йөрдек инде без. Инде ул йөрмә җирләр бик аз калгандыр. Ул инде миңа калса, чынында менә сез әйткәндәй татар башкортны берләштерүче бер Вәлит шундый кеше. Ул Татарстан җырчылары да белә, Татарстанның бөтен сәнгать сөючеләре дә белә аны, тамашачылар белә. Менә чынында исә без чынында Татарстан, Башкортстан буйлап, Чиләбе якларында, Пермь якларында бик күп җирләрдә Вәлит белән фән белән бергәләп йөрдек без инде. Шунда без инде иҗат иттек җырлар. Ул җырларны инде күбрәген фән дустыбыз җырлады. Шулай иттереп, мин үзем җырлаган җырлар минем әйтмәс идем, что мин бик күп иттереп Ризван кебек аның шигырьләренә язган җырым, ләкин безнең инде шул бер 5-6 җыр безнең бар. Шушы җыр ул җырланып тордылар һәм шулай иттереп булган кеше инде ул. Мин инде Вәлитне чын дус дип әйтәм. Чөнки ул әле ул дус кына түгел, ул чын йөрәкле кеше. Чөнки менә азакы вакытларда әнисен азакы юлга озатучы ул теге хатын-кызлар, кызлар сымак итеп карап, аны үзенең соңгы юлга озатучы Вәлит менә бөтен кешегә дә шушыны үрнәк итеп сөйлим мин чынлап та. Өмет үлмәй һаман, әле көтеп алам. Һандугаслар һайрар сафтардыр. Тик моңнары башка мине һагынмаса, нисек көен йөрәк яттардыр. Тик моңнары башка мине һагынмаса, нисек көен йөрәк яттардыр. Вәлит белән гастрольдә йөрибез, Салават шәһәрендә концерт куйдык та, аның Көйсез баҗа дигән баҗасы бар инде, шунда тамак ялгап кайтырга чыктык, төн бит инде. Мин анекдот сөйлим инде, мин әйтәм, берәү бик ашыгып кайтып бара икән, ГИБДД туктаткан бит инде, кая ашыгасың? Эчкән аракы башка киткәләгәнче кайтып җитәргә бит әле, иптәш милиционер дип. Шуны сөйләп тә беттем, безне дә туктаттылар. Туктагыз, ни болай кая ашыгасыз? Вәлит ишекне ачты бит инде, карай безгә. Аны әйткәне килеп баскан алга. Әй, әй, әй. Вәлит әйтә, бына ди, эчкән аракы башка киткәнче Уфага кайтып җитәргә, шуңа ашыгадыр юк ди. Нинди аракы, нинди Уфа ди, тик аптырап китте башта. Теге безне мыскыл итә торган абый бит син ди, башын тыгып карады да, Нис мыскыллый. Көлеп җибәрде, дим. Әй, көлеп җибәрде, мине дә күрде. Фе, фәне, фәне кайда монда? Әткәй яратадыр, әйдә менә йөзлеккә ди, йөз тәңкәгә автограф язып бирде инде. Менә Ә ул милиция былай дип әйтә, ничего себе ди, ике сумдай кеше бер машинада китеп баралар ди. Аерым машинада китәргә тиеш булган. Гайның алар шулында. Бергә китеп бар, ничего себе ди. 82 елдан бирле менә хәзер ничә, 40 ел дигән шикелле. Ышанга килмәсен да. Әйе, һаман шул без бер көе, безгә теге арага да шик кыстыручылар да булгалады, андый нәрсәгә бирелмәде. Ничек хакланыгыз һәм ни өчен менә Вәлит агай белән гомерлек дус булып калдыгыз ул? Нимә белән арбаны? Эчкерсез, бөтен эчендәге тышынданың йөзенә чыккан. Буларның алдаша белми ул, менә шундый тугры дус. Һеҙҙең остазығыҙ Әнүәр ағай Нурмөхәмәтов, бына ул да бит инде шул тиклем һеҙҙең талантҡа ғашиҡ кеше ине. Һәм телевидение аша һеҙҙе тамашасыға еткерҙе, танытты. 6 йыл Кәтүк ағай бригадаһында эшләнем, Әхәт ағай Уразмәтов белән. Бик матур эшләнек, ул инде бөйөк артист. Бөйөк артист. Үҙе бәләкәй генә булһа ла, баһадир, бөйөк, талантлы. Башҡортостанның Райкины тип йөртәләр инде. Дөрөҫ. Мин унан бик күп әйбергә өйрәндем, бына сатира, юмор буйынса. Уны мин әлегә тиклем ғүмерем буйына остазым тип йөрөтәм. Уның менән бергә эшләү менән бәхетлемен. Ана Бәхти ағайҙа эшләп алдым. Фәриҙә Ҡудашевалар белән бергә Татарстан, шулай уҡ Башҡортостан ҡалалары буйлап йөрөнөм. Фәрүәз Мөхәммәтшин тигән хор артисы бар ине. Ул инде үҙенсә бик бас тауышлы, үҙе бына шундай типаж тип әйтәйек инде. Гөрөлдәп торған бағана. Гөрөлдәп торған тауышлы. Шуның менән бергәләп коллектив эшләргә булдык. Сатира юмор дуэты, анан Иршат Сиражетдинов режиссер ине, бер инде программа эшләнек. Исем таба алмайбыҙ. Гастрольгә сығырға әҙерләндек, һаман афиша баҫтырып булмай. Әнүәр ағай килде. Вәлит, мин бит һине эҙләп килдем, ти. Әле теге сатира юмор тапшырыуы бара ине телевидениела, хәҙер беҙ уны икенсе форматта эшләйбеҙ. Ҡыҙыҡ менән мәҙәк тигән тапшырыу, Йәркә Яҡшы Дәүләтов уға сценарий яҙған, ти. Төп герой бында һин буласаҡһың, ҡыҙыҡ, ти. Ә мәҙәкте беҙ академ театрҙан бер артист алабыҙ. Минең дә бер шарт бар, Әнүәр ағай, шул ҡыҙыҡ менән мәҙәк тигән исемде беҙ үҙебеҙ ошо филармониялағы нигә алайыҡмы, тинем. Давай алығыҙ, ти. Мәйтәм, Фәрүәз менән тогда бергә уйнайбыҙ, тинем. Ҡыҙыҡ мәҙәк афиша менән гастрольгә сығып киттек. Бийәкә районына. Халыҡ бик аҙ йөрөй. Бер нисә көн. Анан һуң бер ваҡытты Баязит тигән ауылда микән, Фәрүәз менән тәмәке тартырға сыҡҡайны, ҡараһаҡ, көтөп ҡайтҡан, бер яҡҡа ҡараһаҡ, күмәк халыҡ килә, бер яҡҡа ҡараһаҡ, тағы килә, икенсе урамдан. Анан грузовой машина менән бер көтөү халыҡ килеп төштө башҡа ауылдарҙан. Баҡһаң, кисәге көндә телевизорҙан ҡыҙыҡ менән мәҙәк тапшырыуын күрһәткәндәр икән. Бына телевидениеның көсө. Эйе, телевидениеның көсө. Һорайым да һорайым һеҙҙән. Телевидениеның көсө. Анан инде ул халыҡты клубларға һыйҙыра алмай башланыҡ. Анан бер 4-5 көн үткәйне Фәрүәзнең билетләре бөттө, ул администратор булып сығып киткәйне. Ул ҡайтып китте, тағы билеттәр алып килде. Ана халыҡты керетеп булмай башланы клубларға. Директор әфәнде, һеҙгә юғары квалификациялы слесарҙар кәрәк икән тип ишеткәйнем. Кисә минең хаҡта һеҙгә шылтыраттылар. Хәтерләйем. Ғаризағыҙ ҡайҙа? Рәхим итегеҙ. Ә ни эшләп филармониянан китергә булдығыҙ һуң? Артист эше шундай рәхәт, малай. Йырлап, бейеп тик йөрөйһөң. Шулай ҙа ул. Теге түләмәйҙәр бит. Шулаймы? Эйе. Кит әле. Был ниндәй оятһыҙлыҡ? Что за представление? Нишләп эш ваҡытында һыра эсеп ултыраһың? Вәлит ағайҙы байтаҡ ҡына беләм, байтаҡ яҡлап беләм. Һәм аны бик юғары культуралы икәнлеген беләм. Эш һөйәр, эшкә булған мөхәббәте бик көслө, бик ҙур аның эшкә мөхәббәте. Шул эш һөйәрлеге лә Вәлит ағайҙың күтәреп йөрөтә. Ниңә шулай тип әйтәм? Бына ул артист ҡына түгел, актер ғына түгел бит инде. Бригаданың етәксеһе, администраторы бригаданың. Алдан барып концерттар эшләй. Беҙ гастролгә сығабыҙ, беҙ гостиницаға артисттарҙы ҡарай, гостиницаларға һала. Үҙе таң менән тороп, буласаҡ ауылларҙы йөрөп ҡайта, беҙ йоҡонан торғансы. Ул ҡасан ял итәлер инде миңә, шуға энергия бик күп, ул ғына ла түгел. Бит бригадаға яңы йәш актерҙар килә, бирәләр Вәлит ағайға, тәрбиәлә тип. Ә бит аларға ла ваҡыт бүлергә кәрәк, сәхнәлә лә эшләргә кәрәк. Ә йәштәрҙе бит сәхнә серҙәренә өйрәтеүе бик еңелдән түгел. Байтаҡ ҡына йәш актерҙарҙы ысынлап та Сәнғәт юлына Вәлит ағай ҡулларынан матур итеп етәкләп сығарып ебәрҙе. Хәмит ул йырсы, әммә уның актер булып китеүенең үҙенең бер ғилләһе бар. Бер ғилләһе Вәлит Илембәтов. Әйе, әлбиттә шулай. Төп ролдә уйнаусы мәҙәк сирләп китте лә, Баймаҡ районында беҙ нишләргә белмәйбеҙ. Анда халыҡтың инде шулай уҡ клубҡа һыймай йөрөгән ваҡыты. Шунан Хәмиткә әйттем. Әйтәм, әйҙә сығып ҡарарым, әйтәм, үҙем һөйрәп ҡарармын тинем. Әйҙә сығып ҡара. Ике нидә сыҡ тинем. Әбиләрҙә, тағы милицияла, әйтәм, һүҙҙәрен әйтә алмай торһаң, мин үҙем баһала һөйрәп алып китермен тинем. Һәм Хәмит сыҡты, бына дөрөҫөн генә әйтәм. Әйтерең шул ғына көткән. Эйе. Бик шул тиклем органично уйнай. Һеҙҙең шул тиклем филармонияларға, шул тиклем ҡаршылыҡтар, шул тиклем низаҡтар, һеҙҙе күрә алмайҙар, ебәрәләр тегеләй былай, кемгә ҡамасаулай, һеҙҙең талант ҡамасаулаған. Һәм бына яҙып ҡуйған бит инде. Вәлит Илембәтов, фәрештәләй түҙем булыр өсөн аждаһалай көс кәрәк. Әллә инде бик артыҡ иғтибар ҙа итмәҫкә тырыштым. Улай теге зыян итһәләр, икенсе форматта эшләргә дип тә уйлармын. Фән канты булған, шулай бит инде. Ҡыҙыҡ менән мәҙәкте бөтөрөргә маташтылар бит инде бына бер бәндә туҡһан етенсе йылларҙа худрук булып килде. Анда бик күп талантлар китте инде. Зәки Махмутовлар, Роза Аккушуковаларҙы, шуларҙы аттестовать итмәне. Минең инде диссертация әҙер кимәлендә инде БГУға уҡытырға барырға тигән фекер уянды. Һәм мин яҡларға булдым диссертацияны. Инде диссертацияны яҡлау көндәре генә килеп еткәндә филармонияла хәлләр ҡырҡҡа үҙгәрҙе. Фәйзрахман Ярышев худрук булып килде. Министр алышынғайны бит инде. Тәлғәт ағай килгәйне, Тәлғәт Сәғитов. Министр да булдым ти, министр ти, срочно ҡыҙыҡ менән мәҙәкте восстановить тип әйтте ти. Заманында Казанда үткәрелгән юмор фестивале, шул тиклем меңләгән кеше йыйылғаны. Һәм бына пирамида концертында иҫегеҙҙәме? Өс Хужа Насретдин сыға. Татар Рәүел Шәрәфи, Ташматов, Үзбәк, Ташматов. Ташматов, башҡорт Хужа Насретдин мин. Ә башҡалар ни өсөн һеҙҙең дуҫлыҡҡа әйтәйек ҡаршы булып маташтылар, һеҙҙе ҡотортоп маташтылар? Ул теге ҡара көнсөлләр бар бит инде, сәхнәнең арты бик ни бит инде ул, йәмсез. Алды матур, конечно. Ҡалай шәп иттегеҙ. Әйе, бына шул Безнең инде алды да арты да бер төрлө инде. Вәлит ағайҙың кешелекле икәнлеген әйтәм килә. Бына мин килгәндә Әхәт ағай Уразмәтов мәшһүр кәтүк пенсияла ине бит инде. Пенсияла ине. Әйе, ул ваҡыт-ваҡыты менән Вәлит ағайҙан теге халыҡты һағыналыр инде күрәһең. Әйтә торған, алып сыҡ инде берәр нигә гастролгә. Вәлит ағай алып сыға. Отдельный бүлмәләр гостиницала нитә көйөн көйләй. Ҡарап ҡына йөрөттө мин Әхәт ағайҙы. Ҡарап ҡына, өф итеп кенә йөрөттө. Ә бит белдереүҙә Әхәт ағайҙың ни исеме юҡ. Исемен яҙып булмай Әхәт ағайҙың. Булмай. Әхәт ағайҙың исемен яҙһаң әгәр ҙә кәтүк тип. Ул булмаған көндә ҡайҙа ул тип әйтергә мөмкин. Ул сәхнәгә килеп сыҡһа, ул концерт булған көндө ул тамашасыларға ул сюрприз була. Кәтүк килеп сыға, ҡыҙыҡ Бик ҙур бүләк була ла. Бүләк була ул. Килә тапшырыуға көтөп ҡалабыҙ һеҙҙән китап, шиғырҙар китабы, өс йыйынтыҡ һәм әлбиттә 2 том мемуарҙар. Ҡандай итәһегеҙме, Вәлит ағай? Мемуарҙар күп инде ул Алла миндә. бирә. Әле бына дөрөҫөн әйткәндә минән гел һорайлар. Һеҙҙең китабығыҙҙы ҡайҙан алырға була? Хатта концерттан Мин дә һуң да тотоп уҡығым килә, алып килегеҙ. Концерттан һуң тамашасылар һорау бирә. Шунан мин әйтәм, минең китабым юҡ, мин әйтәм, мин китап сығармайым. Сөнки һеҙ барыбер шиғыр китабын уҡымайһығыҙ бит, тием. Уны ла хәҡиҡәт. Шулай тип әйтәм тамашасыларға. Юҡ, уҡыйбыҙ, һеҙҙекен уҡыйбыҙ, фәлән төгән тип яуап бирәләр бит, шунан мин әйтәм. Бына һеҙҙең арағыҙҙа, мин әйтәм, бер шиғыр китабын уҡыған кеше бармы тием. Аранан берәү ҡысҡыра. Бар ти. Мин әйтәм, юҡты һөйләмә. Мин әйтәм, филология фәндәре кандидаты булып, мин әйтәм, үҙ ғүмеремдә минең бер шиғыр китабы ла уҡығаным юҡ ти. Берсе ҡыҙыл тышлы була, ансын алмағас йәшел тышлы итеп сығарып ҡарайлар, аннан зәңгәр тышлы итеп, бары шул уҡ нәрсә бит инде. Хәтер йыры был мәңгелек йыр, был иҫ киткес. Ул Роберт Тимербаев менән Бейектау районында гостиницала. Татарстанда. Эйе, Татарстанда шунда яҙҙыҡ беҙ ул йырҙы. Унда Фән Вәлиәхмәтов беҙҙе алып сыҡҡайны. Шунда һөйләшеп ултырабыҙ ҙа. Филүс ағай ниндәй идеаль кеше булды бит инде, шул тиклем популяр булды. Ана Бәхти ағайлар, улар киттеләр бит инде. Ишмулла ағайлар, шуларҙы һөйләшеп ултырабыҙ. Бына Фәйзи Ғәскәровты нисек ебәргәндәр, эштән алып, эштән ҡыуып, Байрамғол совхозына клубҡа худрук итеп ебәргәндәр. 50 йәшлек ваҡыттарында. Бына шулар тураһында һөйләшеп ултырҙыҡ та. Ул кешеләрне беләбеҙ инде, кем икәннәрен әйтергә ярамай. Әйтергә ярамай. Һеҙ китап яҙығыҙ шул турала. Туғаннары бар бит. Һеҙ тейешһегеҙ яҙырға. Шунан мемуар кәрәк. Кәрәк, кәрәк. Шунан һуң инде әйҙә берәй йыр яҙып ҡарайыҡ ти Роберт әйтә. Әйҙә, шунан инде мин хәҙер бер куплетын яҙҙым. Яҙҙым да, ана припевын яҙҙым. Шунан Роберт синтезаторын алды ла уйнап та ебәрҙе. Уйнап ебәрҙе лә, хәҙер онотмаҫ борон ти нотаға төшөрөр кәрәк ти. Роберт ул бик грамотный композитор бит инде, ул теге институтлар тамамлаған. Тиҙ-тиҙ генә нотаға яҙа башланы. Ул нотаға яҙып бөтөүгә мин инде икенсе куплетын яҙып ҡуйҙым. Изге күңелегеҙ һеҙҙе һаҡлай, фәрештәлек һеҙҙе ҡурсалай, яҡлай. Ә беҙ һеҙҙе хөрмәт вә яратабыҙ һәм алҡышлайбыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Булғанығыҙ өсөн. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә, саҡырыуығыҙ өсөн, мине хөрмәтләп килеүегеҙ өсөн. Был тормошҡа беребеҙ ҙә мәңгелеккә килмәгәнбеҙ, мәңге ҡалыр заттарҙы иҫән саҡта белмәгәнбеҙ. Күккә ашҡан шул йәндәрҙән, йондоҙҙарҙан нурҙар тама, ҡыҫҡа ғына ғүмерҙәрҙән мәңге һүнмәҫ йырҙар ҡала. Ғәзиз халҡым, һинең яҙмыш үҙе ялҡын, үҙе һалҡын. Хөсәйендәр, Мөбәрәктәр, Фәйзи Ғәскәров, Фәтихтәрең, Бәхтиҙәрең, Филүстәрең, Илфаттарың, Ишмуллалар беҙҙе ташлап китеп барғас, үлеп ҡалды